Jupasengi engka kamma sipa'na botting aroane de tapojiwi, makkadaki dia memang bukan manusia sempurna. Dan insya Allah, Allah pasti akan memberikan kelebihan. De tu tau sukku, makkunrai makkoto, engka makkunrai pannennakeng, pannennakeng tongeng, apa magai, iya ko mannennai, sijappi mannenna nappa paja. Engka to makkunrai, de napannennakeng, tapi pattaria tosi. Cede-cede terrisi, cede-cede terrisi. Engka to makkunrai napasiga buddua, pannennakeng toi, pattaria toi. Iya ko mangingi mannenna terriwi. Engka to makkunrai, de metto naterri, tapi tuli mannenna. Engka to makkunrai, de nengka nannenna, terrimi bawang. Jaji ta amati baineta. Rata-rata wanita yang tidak pernah de nannenna, tapi terrimi ko engka gaga, maka wanita yang seperti itu kadang lembut hatinya. Istilahnya, pangassiang nyawa ladde tu. Tapi yang ko makkunrai, pannennaka de tosi naterri, angatta-ngattaki. Magai, iya makkunrai make itu bahaya. Terutama iya ko engkai wati asenna cappa'na, makko tu biasa iya tu. Tapi de to gaga ko, insya Allah. De to gaga. Jadi upasengi di makkunraie, iya ko meloki matenna rumah tanggata, de tappangewang-ewang, magampang. Yasengnge mappangewang sibaliwi lakkaie sibawa bainewe. Tapi iya ko ciaki mappangewang magampang. De wakkada de sussa. Iya ko ciaki mappangewang, iya nannenna baineta, idi aroanewe ammekkoki. Iya ko mannennai lakkaie, ammekkoki di makkunraie. Insya Allah, de tappangewang. Iyami ko mannennai lakkaitta nappa mette tacicangi, mappangewangi tu. Tapi iya ko engka mannenna cidi nengka mammekko cidi, apalagi ko mangingini mangkalinge mannenna na cia paja, tacidia siseng. Engka to tu carana ko nanennaki tauwe, masija paja. Yajji mapeddi wettangnge nappa lao WC we. Okkopi WC maddokko to monro ko ri laleng, makkadapi pajani ro macai nappaki massu. Insya Allah degaga sussa. Jaji upasangi engka motu cara. Tapi upasangi di tangkalinga laloi adanna lakkaitta. Magai wanita yang dijanjikan surga oleh Nabi. Ya ko meki tama suruga ndi, magampammo. Kega? Layani suami dengan ikhlas. Iya ko engka aga-aga tapalennakengngi, tilodongengngi. Makanya tiap makkunraie, botting makkunraie, selalu saya sampaikan. Namo pangantarana botting idi sininna tomatoakku makkunraie, upasangi engka siddi sura ko korangnge tapala laloi. Tapala laloi. Kega iyaro? Surah Al-Kautsar. Tapala iyaro sura ero. Iya ko de tapalai, mudah-mudahan mate bawanni. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Iyana surah pulukku lalenna suruga, dari satu sungai yang mengalir. Kemudian yang kedua, surah ini yang menenangkan hati Nabi ketika anaknya wafat. Makanya di makkunraie, narekko engka cedde kesusahan okki lalenna atitta, perbanyak membaca surah ini. Kemudian yang kedua barakka'na, narekko engka makkunrai degaga anakna, yarega tau pura botting, suami dan laki-laki, suaminya dan istrinya belum diberikan keturunan. Engka caramana gurutta Kiai Haji Muhammad Said Abdul Ghani, itu guru Sakumpul Martapura. Nasuroki majjenne idi aroanewe. Iyaro wae jenne'e makkunraie palingangngi. Jaji alaki wae, tapatamai ko cere'e. Nappa tapalingang lakkaitta ko melo majjenne, da dua salat. Iya ko tannia sempajang Juma, sempajang subuh. Jaji tala iyaro, tapalingangngi lakkaitta, na alena majjenne. Iya ko purai majjenne, tala iyaro wae okko cappa'na sikkuna lakkaitta lele wali. Mappammula ko tauwe lokko abiowe, nappa iyala to ko yawana sadanna. Kemudian kita bacakan surah Al-Kautsar tujuh kali. Kemudian kita minum, kemudian sisanya itu kita mandi. Dua gunana. Yang pertama, wanita itu tidak akan pernah keguguran. Ye ko engka makkunrai maderri keguguran, itu obatnya. Yang kedua, maka insya Allah bagi yang tidak diberikan keturunan, Allah akan berikan keturunan dengan berkah air wudhu itu. Jadi salah satu caramana gurutta, dia sampaikan itu dan dia kutip dari salah satu kitab. Dan memang Barakka'na tu jenne'e, jadi upasangi. Jadi itu penting usampaikangi. Jadi usahakan idi aroanewe tapaggurui baineta, terutama tadi itu tentang masalah narekko engka makkunrai biasanya keguguran, maka itu obatnya supaya wanita itu tidak keguguran. Kemudian yang kedua, ini juga penting bagi pengantin laki-laki. Upasangi makkeda iyatu rumah tanggae pasti ada masalah. Istilahnya engka nangka masalah ilolongeng. Tapi iyaro masalae talolongeng ko rumah tanggata, agguruangeng tu matteru. Nasaba magai, degaga rumah tangga degaga masalana. Iya nasionroammo aroane makkunraie, maka pasti ada masalah. Magai, nasaba memang sakinah maknanya narekko pura engka sussa. Jadi upasangi, yako engka sussata. Makanya tadi pemasangan cincin. Iyaro tomatoatta riolo, mulai dari Nabi sampai orang ulama dulu tomatoatta, magi na iyaro jarie yang macciccing, iyami dappina anak limaewe. Mana tania pajjalloe atau kindo limae. Narekko pemasangan cincin kawin atau cincin nikah, okki monroe. Nasaba iya kui pasitonre iya jariewe, ciddi bawang jari de nulle siabelangi, iyami bawang. Iya tangngae ko yakkai siabelang, tapi iya maciccinge de metto nulle siabelangi. Mo siabela cedde toni, bettuanganna, itulah cincin yang diikat, bettuanganna, iya aja tamabela polokko pasangatta. Itu maknanya sebenarnya. Makanya ikatan tangan itu, iya ku indo limatta takka siabelattu, anak limatta takka siabelang, pajjallotta takka siabelang, tapi iya ku iya maciccinge tapasidakke nappa takka de tu nulle siabelang, de nulle made itu. Istilahnya de nulle mabela itu, lokkomi tu sicawekang, dan itu berat. Magai, iyanatu ampai iya ripasangi ciccing ko bottingi tauwe, nasaba memang itu pesannya bahwa aja mualadda siabela pasangammu, nasaba magai, narekko siabelangi tae bahaya, apalagi ko mejjokka lakkaie tillau dodongiwi, makanja motu narekko kamotu ko agamata paddoangeng, narekko melo jokka lakkaie tillau doangengi, makkunraie makkoto, yako meloki salai baineta tillau doangengi, dan utamanya yang paling khusus saling mendoakan, itu yang paling penting. Apalagi ko motoki mabbere jama, massempajang penni, puraki massempajang penni, idi mani bawang aga meta pigau. Tapi upasang ini, ini yang paling penting juga, utamanya dalam rumah tangga, makkeda iya tu rumah tanggata. Insya Allah, aja tamaselang okko dalle, nasaba iyaro pintunna dalle arua. Salah satu pintu rezeki yang ditentukan oleh Allah adalah pernikahan. Jaji, iya kongka tau marejji dalle'na tasuroi mabbaine. De wakkeda tau pura botting. Jaji, kongka anakta makkeda de je gaga jamanna Pak Ustaz, tapabbaine. Magai, salah satu pintu rezeki yang ditentukan di dalam Al-Quran adalah berumah tangga. Apa itu pintunna dalle engka itentukan memang, engka polokko ana'e, engka to polokko pernikahangnge, engka to polokko passidekkae, engka to polokko istighfare. Salah satu dari delapan pintu rezeki adalah pernikahan. Makanya ko purai botting te pasti engka dalle'na. Aja takkeda engka pajamanna nappai pabbaine, engka pajamanna nappai pallakkai. Aja lalo, nasaba okko itu monro engka dalle, de napanoi Puang Allah Ta'ala narekko de namalalui pintu pernikahan. Jadi insya Allah engka tu paddoangenna yang terutama di dalam rumah tangga. Tapegaiwi istighfar ta idi makkunraie. Kemudian sekaligus upasang indi, ini juga penting, tajagaiwi kedua tomatoatta lelewali, itu juga penting. Nasaba pengabdian kepada orang tua itu akan menurunkan berkah dari langit. Iyatu tomatoatta mappamulai biccuki naparakaiki lettu iya essoewe. Napatuda bottingi sininna kesalahangnge terjadi okko acaraewe, tomatoatta maneng mopa tu tanggungi. Iya idi ana'e tu tudami bawang. Makanya upasangi sininna tau polewe. Makko mani tu kasi batena kedua tomatoanna botting makkunraie. Melo tete cangkiri maneng, melo padeceng maneng tau polena, melo passukku maneng batena jempui to ananna tamunna. Tapi ketahuilah, makkedai tomatoatta riolo, degaga sara, degaga kekuranganna. Nappa makkeda gurutta, iya ko de nengka napauko tauwe akkibuano sara, pasti nabicarano tauwe. Jaji bettuangenna aga? Engka ka mabu masalah terjadi dalam acara ini, mappammulai penjemputan, terbentuknya panitia, gangka selesainna matu acarana, lenga wali pala'na kedua tomatoanna botting makkunraie millau addampeng maraja. Engka kamma naha dua tellu erekada temmakkiada atau ampe kedo tassitinaja, nassabari natasingkerru ini nau madecetta atau hidangan yang dipersiapkan oleh tuan rumah tidak sesuai apa yang kita inginkan, lenga wali pala'na millau addampeng maraja. Tapi upasangi, makkeda iyatu kokki acarae makkoe, insya Allah berkah itu selalu turun. Salama iyaro nanrewe, engka mopi tangngana okko saja nanrewe. Makanya ko loki pesta, jangan sekali-kali aja tasajiwi tangngana nanrewe okko saja nanrewe. Jaji ero saja nanrewe wirinna natoli tasaji, aja tasaji tangngana. Apa dalam hadis Nabi, salama engka mopi tangngana nanrewe ko saja nanrewe, de napaja napaturu barakkae Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko engka natau sajiwi, maka itu sudah terputus. Makanya orang Arab kebanyakan nalengi mangkok-mangkok, natongkoi tangngana saja nanrena supaya de nasaji tauwe, atau nalengi hiasan okkoro supaya de nasaji tauwe. Tujuannya aga? Paccappurenna matu nalengi bottingnge nanre, karena di situ berkah yang paling utama. Jadi itu sebenarnya tradisi dalam Islam itu ada. Kemudian yang ketiga, upasatoki ndi makkeda lakkaitta bukan laki-laki sempurna. Makkedaka onna engka kamma salah siddinna masussa. Codo-codo kamai botting aronewe, yako codoki aja mo tasalai bolana baineta. Yako takko macaiki aja tale care-careta tarewa lo bolata, nomokki okki yawana ranjangi matinro. Ya. Jadi aja tassu pole kamarae, okko yawana ranjangi matinro. Yako nakatulungi namo atau kalayase'ni. Ko makkedani tekke sena ranjange magi tu, kada maega namo, kada enreni okkoe, pajani tu macai. Ah, itu. Upasangi botting makkunrai makkoto. Upasangi ndi, yako puraki massempajang subuh, aja je tappa taloda purangnge. Namo maga sibukta, setiap mau keluar dari kamar, apparamisiki okko bapaknya. Makkeda, "Pak, loka makkibbuarengngi teng." Yako de namette, takabbi i peameng, memmakkai tinrona. "Pak, loka makkibbuarengngi nasi goreng." Yako makkeda, "Aja na, aja lalo tassundi pole kamarae. Onroni jo kamarae, magai kemungkinan ada serangan fajar." Nah, upasang ya, ko pura massempajang subuh tauwe. Ya, jaja teppa massuki saliweng, tania tosi botting laongnge, engka tosi dipicawaki, Bu. Botting parue mi upodangnge. Tania botting laongnge, di botting laongnge. Aja na jolo turusu ero. Makanya, kemudian, pakanjaki ndi, aja na iya mi koto anak dara. Namakanja pakeangnge. Maladde ijagai kecantikan, tapi ena to pura nabotting maderri de nijampang. Nasaba magai, maega makkunrai, wettunna mi anak dara na magala mabbello, tapi ena pura mallakkai de najampangi alena. Engka lalo tau, Pak, maderri tattellungngesso dasterna de nakkena tattola. Naludung moje, tapi tolia napake. Iya mato napake Sining, iya mato napake Salasa, iya mato napake Araba. De nengka naludung moko wenni, tapi iya siro napake ko baje. Jaji upasang idi makkunraie, makanja tubuh ko tattola-tolai pakeangnge ko to melo sideppe lakkaie. Apalagi botting arone upasangi, loka maki Juppandang. Engka ko tu sentral, sudukna iriganna Tamorang. Pabbalu ko tu dua, engka ko tu ruko dua. Siddi pabbalu sandala, siddi pabbalu daster. Okkoki pabbalu daster e tama. Engka daster okko tu asenna daster PTS. De to tu namasoli ladde, aruami pulona sebbu ellinna. Daster praktis, kalian lalui baineta. Magi niaseng daster praktis, apa mappammula yase resna lettu yawa. Nah, itu daster praktis, talliangi baineta. Bettuangenna idi makkunraie, uparingerrangiki, yako meki tama kamarae, aja namabukku ladde alewe. Makanya wanita idaman, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Nah, tapi ingat, jangan pernah tidur dalam keadaan tidak ada pakaian yang melekat dalam tubuh kita. Magai, nakunrui dalle. Saya baca dalam kitab Akhlakul Libanin, engka 12 aga-aga lawai dalle. Nomor siddi, melumuri tangan dengan tanah. Engka tu tau biasa tuli nagosok tanah limanna, mala au nappa nagosok limanna, maka itu bisa menghalangi rezeki. Kemudian yang kedua, bersandar di daun pintu. Itu dalam kitab Akhlakul Libanin. Kemudian mengambil kain di tengah malam, kemudian dipakai untuk melap sesuatu. Itu juga dilarang ulama. kemudian tidur dalam keadaan tidak ada pakaian di tubuh, itu juga menyebabkan rezeki itu bisa tertunda datangnya. Jadi perlu ki hati-hati memang, ada hal-hal itu yang sudah disampaikan ulama, dan memang itu dalam kitab Akhlakul Libanin saya baca di bab penutupnya. Makanya upaseng indi aja tallupai, tellu mua gaga insya Allah madeceng. Nomoro siddi, yako engka sussa pada ammekkoki. Kemudian yako engka macai salah siddinna, mannenna e lakkaie ammekkoki di makkunraie, mannenna e baineta ammekkoki di aroanewe. Tapi upaseng indi, aja lalo namaraja saddatta na saddanna lakkaitta. Maega memang appalanna makkunraie. Makkunraie ko mitti puse'na sitetti bawang puse'na mitti makkareso. Nakkaresoangeng lakkaina istilahnya nalayani lakkaina. Maka 100 decenna, 100 dosana yaddampengi, 100 daraja yakka ri olona Puang Allah Ta'ala. Tapi iya engka makkunrai, de siseng gaga appalanna nalolongeng sampai malam hari. Kega? Makkunrai marajae saddanna na saddanna lakkainna, kecuali iyatu lakkaie lakkai mataru-taru, de namarigaga maraja saddaki indi. Tapi insya Allah, botting aroane wita makanja mo parengkalinganna. Iyapa na utes makkadaka de nabbere selleng aroane teppa micawa ka makanja parengkalinganna. Jaji iyatu lakkai ko lakkai mataru-taru de to namarigaga gorai, Bu. Tapi aja takkeda, "Weh, la taru," aja. Itu bahaya. Jadi, iya ko engka aroa makkunrai maraja saddanna na saddanna lakkainna, maka wanita itu, kata Nabi, habis pahalanya melayani suaminya. Dan itu penting. Kemudian, yang terakhir, penting ini, Andi. Iyana okko, iya ko ibangun rumah tanggae, iya mo tajagai. Nomoro siddi, upasengngi, iyatu lakkaitta, aja talampai manre cadiddi ya. Aja tabettuangenna iya ko manre tonrongi. Apa iyatu oroane ko ilampai manre cadiddi, jala to pikiran. Maderri to oroane ko tuli manre cadiddi na makkeda, "Iyo, akko mokko tu, engka motu matu nangka," bahaya ladde. Magi wissengngi, apa aroane ka. Makanya laki-laki itu Nabi sudah sampaikan, jangan biarkan suamimu makan sendiri, makanlah bersama. Supaya magai, sesekali bisa mendatangkan berkah. Iya je tu makanja ndi, ko siddi piri yakkaduai. Dan itu sunnah. Iya ko meki siddaniang pasangatta, sesekali makan satu piring berdua. Meka tanaiki, Bu, biasa moki manre sibala keta sipiri na duaki. Ha? Dena nengka. Iyami wettunna botting paru kapang. Wah, botting paru maka kanja, tappa sollami bainena, "Hati-hati ki sayang, wah, apa tasaki, wah, lai mabbolo, wah, de gaga ciddi, tuli siakkatenniangeng, itongko ulunna waju-waju yakkaduai." Tapi sisennang kananakna ciddi tappa sollana sakkelli butaro matamu, kega memang tu. Ya, anak kena sama aku. Iya melo jokka, yolo nai, munri paya, wah, aga je batumu. Makanya, upasangi. Itulah rumah tangga, aja mota tersinggung, buah. Maderri lalo tu kasi makkunrai ko maraja-raja ni ko engka anakna, na tappa solla tappa makkeda, "Makkumai mala bampe." Wah, jadi sabbara moki, Bu, insya Allah. Tapi laki-laki yang bisa menjaga lisannya dan berakhlak baik kepada suaminya, itulah orang yang terbaik dalam agama. Jadi, namotu makanja'mi ampe-ampe lokko bainewe, insya Allah dinilai itu ibadah di hadapan Allah. Kemudian yang kedua, di aja lalo tajagai lalo lakkaitta. Apa iyatu lakkaitta dua ulunna tu. Jagai ulunna yase siba ulunna yawae. Jagaiwi ulunna yase aja nakakita-kita. Jagai ulunna yawae aja nakatama-tama. Iya moro. Jadi magai, jagaiwi lakkaitta, nasaba magai iyatu biasa, Pak, pangasapi mi na pangasapeda, pangamotoro engka. Iya makkokkoe engka tona pangatau. Pole ka penra maccarama, engka botting macoa-coa makkedaka, "We, matengngai botting, Pak, di." Nasa, "Iye de, nomoro dua ni, Ustaz." Maka kelo baine pammulang, naseng nalai tau. Engkana pangatau makkokkoe. Jadi tajagai lalai pasangatta, Pak, engkana pangatau tu. Wah, terutama ko Facebook e makaega pangatau tu. Jadi upasang, Ibu, tajagaiwi, tajagaiwi, utamanya lakkaitta tajagai. Pak, iko ita geretta-gerettana botting arone nulle de na tellumi anak dara pura nabote. Itu isa kada makkotonga garo, tapi insya Allah dia akan menjadi suami yang baik. Kemudian, onna upasang ini makkeda jagaiwi aleta. Pakanjaki make up ta ko meki tama kamara. Aja na sembarang, Pak, mega makkunrai. Iya moro daster na pura nasusu bolo, iya mato pura napake mabbaja bale, iya mato pura napake masusu pusa, iya mato pura napake mappel. Pak, denre manenni okko aue, nappa tama kamarae, mabbau minyak kutus-kutus niaga, depa nabbere sella nalobe lakkainna. Makanya upasangi, tajagaiwi. Makanja ko mabbedda-beddaki, assambu bulu mataki, Bu, ammekkaki, iyaro cillae, yala memang iyaro cillae, tabalo yaga inge'ta pada ko meki lao bottinge. Iya ko makkeda lakkaita, upoji ladde wita yanu ndi matanre siwali aninna, kellu yanita siwali tapaleko i menre, nappa tama kamarae, pekku carana namasennang lakkaie. Tapi lakkai jimpe to tu kongka lakkai melo menre siwali aninna bainena. Magi ubahasi menre aninna, nasaba mega to ko bottingnge maderri leko aninna la yase pada tikungengnge tama ko. Tapi iya ko monri bolana dega modele'na. Makko, makko Bu to? Iye, aja lalo tapalette annitta Bu, tapabelloi bawanni, tambai banni cilla, aja takellui tapaleko i menre. Apa iya tu anningnge pada kaca spiongnge, iya nenre ko coppo'na otoe de tu gaga gunana. Iya tu kaca spiongnge monri banre memang tomi tu. Pasangnge a, iya tu Indiae matanre anninna Bu, matanre mettu inge'na tauwe nalonjo pilina, kemudian malibui matanna. Yo pidi inge penya pidi cedde, mata macika, bulu mata cedde, nappa ipaleko menre mata napada sampa boro motoro tassie. Aja lalo ta tersinggung Bu, ah. Iya kongka tersinggung, alhamdulillah, wattungka memang. Iya pasangnge. Kemudian, itu yang ketiga di upasa toki makkeda, aja lalo tancaji makkunrai pakkapala, ah. Apa majala da tu baine makkunrai pakkapala. Iya sapakkapala, memang ri lakkainna naseng kami tu nanre ko rice cooker, kami tu pania ko patatika, pania ko dong paci bisaiko, kami tu pakanre ko nalogo ko cakkai palle ko mawari addengi, engka mutu tallo ko kampung lo mala muwette ko de to pada mangerrang, engka indonya ko bali bola lao mala murang, oh, napala maneng. Iya nangka baine makko tu majala da. Tapi maladde pajana baine passappa dui. Kiasa baine passappa dui, matinro pi lakkainna nakapesai kantonna. Ah, itu maladde pi bahaya itu. Pa engka to baine makko tu, tapi dena marigaga. Iya nangka lakkai kiciri gella tembok rakko kala bocakko, alena maneng pari kantong idina, tatajangi matinrona tinau idina. Dibolehkan dalam agama. Ya ko masekke, makanya pasangi aja nedi pari kantong idita, talingi baineta nalena makkatenniwi. Iya ko di melo itaro, tapodangi makkeda engka tataro di. Tapi iya ko di melo ibalanca, tapodangi makkeda engka ditala. Jaji idi makkunrai ko makkeda lakkaita ma engka ditataro, tataro tongang aja tabalanca. Iya ko makkeda lakkaita ma engka ditala, tala tongangi, tacappuri mui, aja natapparamisi. Iya ko purai nakkeda lakkaita engka ditala nappa nasappa, tapodangi makkeda de to je tu mutakkalupa, wasa mualemma de musuro taro. Itulah perbedaan dalam menyimpan uang dalam rumah tangga. Kemudian, aja to mupubainei makkunrai maloppoi bitina, bahaya to tu. Aja moga cukup. Iga sa makkunrai maloppo bitina, makkunrai pajokka. Nattai pai tette 7 telluni bola nonri lele maccurita bunga-bunga dessa karakenri lettu. Engka pa bahaya. Kega mangarisa ta 5 juta, nappa melli barang online ta 3 juta, nappa lo manre gadde ta 1 juta, pangalli pulsana 500 sebbu, nappa 1 mi juta poleanna lakkainna, makkunrai makkena pabbunu lakkai. Maka dede to akkori apa Ustaz? Iya ko de takkoa, yang penting de ta matanre cinna. Sara'na makkunrai matanre cinna engka ko lakkainna. Iya nangka lakkai masija mau bapak kacinna-cinna tu bainena. Aja moga majjello. Ya. Iko meki mite makkunrai matanre cinna lakkainna banna tita. Ya namaega roani masija mau bang pakacinna-cinna tu bainena. Pak mapeddi ulu lakkainna sapparengi dalle. Makanya itu penting. Kecuali matoa memang idena marigaga. Kemudian penutup upasangi inde, insya Allah. Saya doakan nasaba iya tu rumah tangga itu selalu diberkahi oleh Allah. Aja tannia maja okko pasangatta, tapakanjakiwi abbo sewata lao ri Puang Allah Ta'ala ko mejo kalakkaie. Upasangi di lakkaie, ko meki salai baineta, engka kampung meta lawi, apalagi jama-jamanna pakkapala di. Oh iya, pakkapala. Jaji upasangi, iya ko meki jokka, usahakangi apparamisi ki ko baineta, tapasabarai kongka melaui, kemudian idi makkunrai, jagalah suami ketika dia berangkat, selalu doakan. Kemudian, yang paling penting, upasangi, ko melo jokka lakkaita, ajamaki, tabaui limanna, sapu-sapui pali-palina, nappa ibaca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Sitongenna iye je baca pappakkarawa. Iya ko memang pasikarawa tauwe, iya tu nabaca. Jadi iya ko mejo kalakkaita dalam Quran surah Taha akhir ayat 39, iyaro tabacang. Nappa tabau limanna, tasapu-sapui pali-palina. Insya Allah de nakakita-kita tu. Yako ciaki ko kedo salai lakkaitta atau kajokka-jokka lakkaitta, maka tabacangi. Tapi yako lai makkapala nonro siulang, aja lalo mubacangi ndi. Magai, nange kamai rewa. Nasaba magai, yako mabbarakka yatu de nulle monro kamponna te metta ladde. Iya, makanya upasangi, doakanlah suami. Tapi yako engkai lakkaitta okko bolata, maka tampillah sebagaimana wanita yang paling sempurna. Insya Allah, rumah tangga akan selalu langgeng. Jagai kecantikantta, jagai ada-adatta, kemudian akhlakta. Insya Allah, rumah tangga dijaga oleh malaikat. Aroanewi pasatokki, tapakanjaki atinna baineta. Aja tanennaki kongka masalah. Ya kongka anre tacecca, aja bawang natanre. Ammakko bawang, aja takkan, pajji paga, pai paga, manu paga, mana subali pajukan, nasubali panu, aja. Pada pak, mega toto roni makkoro. Ipalennakengngi bale sappai kaju, elengngi kaju sappai bale, elengngi bale siba kaju sappai urang, elengngi urang sappai manu, nata 10 mi sabbu na store. Iya nengka lakkai makko sorongi tawa yawana mejangngi, nappa le tongko bakoro, degaga gunana lakkai makketu. Upasangi ya, hati-hati dalam rumah tangga. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.